Sokhamiya zimiksho, sokhamiya zingkum 25 Silver Jubilee ungkashunga zimiksho, Saint Andrew Church wui Silver Jubilee li rākhangaruma nathum saikorali ringkaphā salam midalei. Arui zatvāki kaji, ngachinwui program zatvāki kaji hina kasui eina pātāmige. Moderators hi Mrs. Worbijohn KH kala Mrs. Florence Rumthao ina sāmidalei. Ishiwui opening hymn hi theme song KKL number 132 sāra. Opening prayer hi Shimreiwon Zimik, Chairperson, Mary Help of Christian, Ukhrulna sāmiranu. Welcome song hi Saint Andrew Women Society na sāra. Chiwui thili welcome address hi Silver Jubilee wui convener na khuikāmira. And then theme exegesis hi Reverend Father S. Nganingmi, Parish Priest, Holy Cross, Paiphung Khullen na sāmira. Chiwui thili Sipu Kakhong hi Zanmei Sareona rākhongmiranu. And then closing hymn theme song sāluira, laga closing prayer hi Chairperson, Sacred Heart Church Hungpung na sāmira. Ara program hi haophokpaimei khavai ithum saikorana nganingkālaga opening hymn KKL number 132 hi sālaga haophoksa. Manglā Katharawui mingli, Amen. Saint Andrew Catholic Women Society semkākhamiya hakkhamahā kasā Akhava Varivara, namingli ningshida masot chigatdalei. Saint Andrew Women Society na zingkum 25 kakashunga Silver Jubilee mayonkhavai da kathāna kashura saikorana khokkha sālaga Proho nawui ming tekmateikhavai nitrei hi mayonsanglākra da kachichāwui ot kasak leirala, kachichāwui ngalang kazār leirala Proho saikora nothailaga Proho Jishu Khristawui ming tekmatei ngasak phalungra da tuntun shanshan ot sālaga aja zimiksho nana khamong shomida Proho Saint Andrew Women Society li Proho nana sokhami rāshungmihaira, ningshishihaiya kasā Akhava Varivara. Jubilee khamayon hi eina Andrew wui Women Society reisangmeiranu, manglā kachungkha phākakhuiya zingkum atam ngasāngasakmilu kasā Akhava Varivara. Namingli ningshishihaiko aja zimiksho. Proho ara akhama maina tangda sāvāki kaji Jubilee program saikora hi Khrista napāngli horsangda horkhameiya, phākhameiya atam ngasāmida nana ngarumkhamiya service pongchaoda vāmilu kaji hi khangazan eina ngazanmeithui kaji morei kaphunga ina Proho Jishuna rikkhawui ming singda rāzangkahaiya saikorawui mathun eina ringkaphā nitlei ngasākhavai Proho ngakaoda seihā kasāna. Saikorana Prohowui seihā. Kazingramli khalei ithumwui Avā, nawui ming tharmeiranu, nawui wungram shokranu, nana kazingramli kaphaning chithāda okathuila shokranu. Ithumli thang yichao shakzā chi ithumli khamilu. Kala mina ithumli khayon khamāng sālala, ithumna pheokhami chithāda ithumwui khayon khamāng chila kapheomilu. Kala makaphā kasuili matāzangngasakmialu, kha makaphāwui eina kakatmilu. Amen. Salam Mariam. Salam Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Prohona nalingsodalei, shanaowui ngachaili kalā khamahaiva, kala nawui naopamwui athei chiwui chila kalā khamahaina. Katharva Mariam, Varivarawui ava, ithum morei phung vang seihā sāmilu, arui kala ithum kathi atamli. Amen. Vareshibingli ngachonkhamiva Ava Mariam, ithumwui vang seihā sāmilu, Avā, Naomayara, Manglā Kathara mingli. Amen. Madam Shimrei Wanzimik, Chairperson, Mary Help of Christian Ukhrul li ningshilāk haira. Ara welcome song wui vang Saint Andrew Women Society li atam midalei. Sikatui tungli zatda, Canaan ramli Prohona thanzang. Israelnao Canaanli Jubilee mayang, seina khuira kalong pamli vāpamna. Pharikahaibingna makatang mirin samphangda kazing wungramli okthuira. Saint Andrew Women Society na, nathumna, nathumna yo, khon kham, yo akhon chieina ithum katongkhali welcome sāmikahai vang ningshilāk haira. Ara welcome address wui vang Silver Jubilee Convener li atam midalei. Yaruibing, yāmeira. Yāmeisei. Arui rāri hāngkahai thāda nathum saikorali Jubilee ringphāmeiranu. Rimeikapta ithum saikorana reikhamataiya Varivarali ringkaphā kala khamathān eina welcome sākhuisa. Arui atam pung hi eina haophoklaga Jubilee program mavāshung makupsangranglakha eina tangda program tacham taram eina kupsang khavai ana thanmilākra da shitsang jao kala chihān jaowa. Arui atam hi ithumna thuikahai zingkum 25 phaningunglaga reikhamataiya Avā Varivarali ningkashi kala masot khami zimiksho lāka. Ana ithumli hiyākha, hirankha, apong kachungkha eina somikahaiwui vang, ithum saikorawui ningyāng unglung tongda Varivarali masot chikatsa. Ishiva yarui kala ayarui mili introduce masāranglaga rimeikapta ishi church wui departmentals kala ishiwui introduce sāreoga, khiwuivang khala jilaga ithumna tui eina kahāngmang hānglaga welcome kasāmang mashapda azakla chitheilaga welcome sāngaiya. Rimeikapta ishiwui local catechist Ojā Paul Kashungna khanganingkāmilu. Chiwui thili ishi church chairman H Moses, kala colleagues bingla kapam pam chieina khanganingkāmilu. Chiwui thili ishiwui women chairperson Sarah Kapai kala executive bing. Chiwui thili iwui Jubilee Committee bing khanganingkāmilu apamwui eina. Chiwui thili Youth President and Executive. Ashi ngarangzāhaida arui phazāda khalei jatna. Chiwui thili choir director and members, amei Ramrung kala awui choir members bing. Kala hili kazipda khalei Saint Andrew's members saikorana rimeikapta ithumwui khayāshi ngilāk kahaiya Reverend Father Nganingmi, Parish Priest, Holy Cross Parish, Phaibung Khullen, ajawui theme meikhai khami kaji Father li ithum saikorana welcome sādalei. Father hi ngarangzālāka, ina, Father nana ishi Silver Jubilee wui theme hi khameikhai miro, theme la nana phākhui thathāro da kahāng tharan nana, ush, i gari thao zatlei da hāngdalei yang, gari thao man kala arila Manglā Katharana kasatmikahai leira. Nashiwui motor yangakha, "Let it be done to me according to your will," kaji chi sāshira da hāngana. Chieina sāsa Father thākha chi sanghaokoi da chi sanghaina chiwui theme hi. Chieina theme hi arui ngayā hi ana meikhai mira, ari apam chi, awui apam chi ngatātaida program la hard copy la machihokhararmana. Thāda soft copy WhatsApp eina communicate sālaga chithā sālala ana mathān tuptup program mashoikhavai jida mathān tuptup rāmilaga aja atam chālāk eina rāngarumdalei, Father ningshinaira. Kakhane sāda issue yakhama inaugural chief guest sāmiki kaji aja anaola shimra, khanganingkāmiro. A hina Saint Andrew Catholic Church Women Society wui first chairperson, kala third wui la chairperson phungmida term khani phungmiya. Ithumna awui akhara late Lucas Pireilila theisāda leiya. Anina issue arui athang ithumna phāzākahai Catechist Quarter wui chi church chi khaleili church maleimada apam chi thāda mamikapaili sailamlāk eina thāda kateonao mang aman khuilaga ishili chakada ishi kasāng chili church kāra, ara ngazikahaina, hivak rākahaina. Achālakha eina haophoklaga arui rāshung chaoda, katom chaoda leiya kaji theilaga, achon naorina, aja Silver Jubilee wui nitreiwui chief guest, inaugural chief guest sāmikhavai kapo tharan, ana mathān tuptup, ya ungrākra yo, Bem, seihā sāmiro ili makazākhavai da hānga. Chonna, chieina, aya Imphal li ungzangda all the way from Delhi. Ticket, flight ticket khuikhavaiwui pheisā kachungkha tinglaga chonna unghaira. Chieina ithum saikorana ali ningshisa, kala welcome sāsa. Kakathuma sāda, akhamawui guest of honor, Mrs. K.S. Teresa. Khanganingkāmiro. A hina first women treasurer. Ana kathā khalei jiakha treasurer hi term kathum phungmiya. 1997 eina haophoklaga 2000 term kathum, 9 years phungmiya. Khiwuivang khalei jiakha ishiwui women wui achā 1997 li form kasā atam tharan Women Society hi reisangsaksei jiakha fund maleikha, pheisā maleikha mareisangpaimana jida, lansin ngaziplāk eina singmilaga kazipmi kahai jida, mashoklākla ngaronlaga zingkum term kathum phungmi kajina zingkum chiko. Chithāda sāda arui ishi Women Society thāda ithum khalatta phei eina nganingshap chi ana machonmi kahaina. Chiwuivang, alila kachungkha ningshida lei, kala ringphālāk eina welcome sāda lei. Ithumna theisera awui akhara, Cha James. A hi church wui vang, dharmawui ot jiakha, naoshinao mavākharar chila a zathaisai. Assembly sāra chila vāshunghaisa, Congress sāra chila vāshunghaisa, Father ordain sāra chila vāhaisa. Zinghamli nganinglaga Longpongda rākathāna mangjimna. Akhama, kali kathā, akhama hi Saint Andrew wui, oh, sorry, Old Catholic Church wui centenary hi Shirui shongli mayonlei chila vākaisāra. Chieina, dharmawuili jiakha a hi thāda katongali mavākapai mangvāmana, khanuithotda mavākharar chila ana vārara. Ina kahara ngarāli introduce sākhami khiwuivang khalei jiakha, preiva ngarāna sāmingailākla, chikatngailākla, katomngailākla, kahara ngarāna makatom sākha, khanukli mashinon sākha, ithumwui pangshap maleimana kha athumna ngarungshing eina rungkhami kala katomkhamiwui vang preiva ngarāna hithāda sākashapna kaji hi ina chiwuivang eina athumlila introduce sākhaluida khaleina. Ara ithumna aja rāzangkahai catechist saikorana chichāwui apam eina akshida khanganingkāmilu. Ojā ngarā nathumli leishilāka, church wui shongla, women wui shongla, youth wui shongla, nathumna thanshang thanzāda, tam kachida, Church wui ot mangā jiakha nathumwui eina haophoklaga nathumwui eina tanga. Achira nathum marāsāsi kajiva, Women Society member bing hi, nathumna thānkharābing hi, mayarnao mazangkahai ithum mang katāra, mamāngaimana da makharāra leikapra, kha nathum kharāwui mangā eina athumna kharāna da nathumli kachungkha ningkashi mira kala welcome sāda lei. Kala ara women wui delegates saikora, chairperson eina secretary from different parishes, kha nganingkāmilu. Ningshinaira, nathumna aruihon atam hi kayākha ngarangzā atam sāsārara. Saint Andrew Women Catholic Church wui mai yangmida, aja meeting hi rāngarumkhamiwui vang ningshilāk haira. Kala naomeikapta, kala mataimeikapta, hili kazipda khalei yarui saikora nathum saikorali ringkaphā ningkashi eina welcome sāra. Program hiyākha sakda ngarānhai sālala, nathumna marāngarummisi kajiva, maungshungrarmara, nathumwui ngarumkhami mangā eina ungkashungna ningshinaya kala saikorali Jubilee ringphāmeiranu da akshida welcome sā kasā eina poruishitda lei, ningshilāk haira. Saint Andrew Catholic Women Society wui chief convener Mrs Pamela li ningkashi kachungkha mida lei, ana mathālāk eina katongli introduce sāmilaga welcome speech khami vang Varena somiranu. Ara, "Let it be done to me according to your will." Luke chapter 1, verse 38. I give arui atam Father, khayākashiya Father, Reverend Father A.S. Nganingmili atam mida lei. Khristawui mingli khayāshikpaiya ithumwui Jubilee Convener, kala Jubilee hiwui committee bing, arui Saint Andrew Catholic Church wui Women Chairperson kala Executive, kala ithumwui Ojā Paul, local catechist, kala catechist rāzangmida khalei catechist kateibing, parish khangateiwui eina rāzangda khaleiya Women Chairperson, kala nathumli ot sakrummabing, ithumwui ojā ngarā, choir li pammida khaleibing, kala arui ngazin Jubilee wui vangda rāzangmi kahai nathum saikorali rimeithuida iwui ringkaphā Jubilee wui salam chiphunmida lei. Ili achonthang kachāng khalang kai malangrangmei diang. Achon Pemna ili athang ana kahāng thāda, i gari thaozatsai. Iva imang thao kava thaolāk eina thaowa. Chieina imang thaozatda leilakha ana call rārāsai. Truck si driver sākahaina. Kha ina number chi save masāthāda a hi ili masamphangrar chānda. Kha naolāk eina inawui number chi save sāhaoda ana call rāsai. Father, ishiwui Jubilee li nana rāmatuimilu da ili hānga. Laga ina A machiranglakha ana khi hāngmara, theme la nana phākhuira kho da hānga. Ina yo, chithang mala da hānga. Nawui tui athishurda ili shokranu kaji hi nashiwui motto ni chi, theme ni chi, women wui yang. Chieina ina thākha nashiwui theme chieina sāhaosa yo, chieina a A da hānga. Arui nashina khuikahai theme hi sakmeikap kaja theme akhana. Phap katāpali maning kho, phap katāpali apaina jila. Kha otshakpali sakmeikap kaja theme akhana. Chieina pāksāda theme hi khipā, organization khangateina makhuimana, khuila. Iva hina sākhare kho. Chieina nashiwui women chairperson kharsak kharepa chi arui achon hili pamlei maningla. Khipāna kapangkhui khali yo theme hiva hi. Chipa chili phenra. Hiva hi phap katāva paina jila. Laga kapāpala paina. Kha otshakli Shichinra jiakhava sakmeikap kaji theme chi nashina kapangkhui kahai theme nashiwui motto hina. Chieina ina nashiwui motto chi khosa da hāng chiva, achon Pemla, ai, da ngaokida ila ringphai, ha? Chieina, oh, Saint Andrew Women Society pasi hiva one step ahead of others da lemra, da ila kaphaningna, maningmala? Chieina i ringphai. Arui nashina theme ili mikahai athishurda, ishi hunna kaphengrumra. Kha ina nathumli hāngngai. Bible Jubilee hili rāzangda khalei nathum saikora. Bible singda khalei mi kayākha zangda lei apāng khangkā yangla. Bible khuirāda khalei apāng kakhangkā mila jo. Please eina. Please eina. Kathar ngasaida, ha, mamakhao khuida, okoli sanghai chung lemra maningmala. Ha? Maningmala? Khoili pamda khaleibing chi, Bible mahaila. Khipākha mahaimala? Hivākla? Laga arammeina Bible pālu jiakha kathāosi. Ha? Hi eina pao kaja? Ai, hi pa hi ai iwui da. Bible hi, hi mashokranglakha, hi makupranglakha, ngathor ngachin call sākharan, Ojā Pholi ngahāningla. Father, Bible chi makuprangla. Kum kharang chang furukla. Ai, print sākahai, sākhavai mihaira kaji thilila. Kathara nungrukla, kathara nungrukla. Ngathor ngachin text sākhara, call sākhara. Ara hi ungsung kahaina kathāmrao. Father, iva mati phangā kahaira ko. Mati phangā kahaira yo. Father, ilila gift sāda akha mila jo. Bible chi gift sāda ilila akha mila jo. Da mi mati phangā kahaira ko. Khipāli phenra? Tangkhulnao khipāli shitsangra? Hi sakmeikap kaja ot akha de. Theme va paina dala, "Let it be done to me according to your word." Nawui tui athishurda ili shokranu, mathānamla. Kha otsakliva kathā? Khipākhali maphenpaimana. Maramva Vareshi hi kachāwui eina, ichichāwui eina. La Varivarāwui tuili maleishila, Varivarāli leishi kaji khipāna shitsangra? Ava mamayāmada. WhatsApp liva ina marak marakli pā chi, Bible hi Catholic wuina, Catholic wuina da thinanai argument chi darkar masāla. Ha? Chi darkar masāla. Nana argue masālala chiva, khamashung chi khamashungdala. Ina argue masālala khamashung chi khamashungdala. Chivang khivang eina nang langchar pamhaowa chi. Chiwui mahut pāliva hi lokhuilaga hi pāchatra yo. Maningmala? Hili leishithura yo. Hi kapā pāla ngalangchāthura yo. Chieina theme wui marārang ko. Kha Bible kapā masing chieina hi rākahaina hi. Kashi masāmipaimana ya. Kha thālala ina hāngngai pava, please. Ha? Hi leishilu. Khavāt kachungkha leisālala hili leishilu. Ha, fathers naobing, arui kala sisters bing, arui church wui kathāna catechist bing, church wui kathānabingna, au khavāt kachungkha leisai chi, leiya chi sālala. Ha? Khavāt leilala. Chi malailaga hili leishilu. Nana Varivarāli leikashi chiva, fathers bing vang leikashi maningmana. Iwui vang leikashi maningmana. Ha? Kha na khalattawui vangna. Chieina ina hi marālāk eina nathum saikorali hāngngai. Bible hi malei makhaleibing, Bible hi malorangai kajibing chi matik makachā Catholic mang e. Sāhāngra iva. Ha? Matik makachā Catholic mang e. Chieina, ara theme chiva usu maningmala. Arui theme wui athishurda, ithumna kapangkhui kahai theme hi Luke chapter 1, verse 38 wui eina kakhuina. "Let it be done to me according to your word." Nawui tui athishurda ili shokranu da Ava Maryna kazingraona ali rāsamkaphang tharan, kala na naovaida ithum mikumoli huimiki kaji, huikhamiya pharāra da rākahāng tharan, Ava Maryna kazingrao chili ngahānkakā tuina. Chieina tuipa hiva, Ana ngahānkakā tui hiva saklāk kahai tui akhana. Chiwui vang eina Ava Mary mangahānkā phaphāmana. Ala machuklaga firstly hāngkahai chi, kathāda ili hi rāshokpaira khala? A mamayāmada. Kha kazingrao china latlui, latluida ali kahāng vang eina, ana lastly A chi. Theme hi ara nathumna khuikahai, nashiwui motto hi, kala theme hi khiwui vang eina ithumwui vang sakmeikap kaji theme akha ngasāhao, ina arui nathumli chi theingasakngai. Rimeikapta, theme hiwui kasak hi nana ina theingaikha Bible li, ara Varivarana rāhoda A jikahaibingwui mirin chi ithumna manāyangakha, athumwui mirinwui eina theme hiwui kasak chi ithumna kathei samphangra. Rimeikapta, ina nathumli theingasakngai. Abrahamwui mirinli, Varivarana Abrahamli rāhoi. Ana rāhoda Varivarana ali pamngasakngai apam chili vālu da ali rākasoi. Abrahamna A kaji chi awui vang ringphāmeikap kajiya atam maningmada. Ali Abraham, ina nali nao mira, kala nawui nao chiwui manga eina, situ, kongwui situ yākha, arui kazingwui sirā yākha, nao, nawui naongarā arui kachā mayāsang ngasakra da rākahāng chi ringkaphā tui maningmada. Maramva Varivarana ali ngashit kahai, chithāda khamali ali nao mida maningmala? Ha? Awui asā lamsong, ha? Athit lamsong ali nao mi. Laga ana ali Isaac phokmida. Nao mikahaiwui thili, Abrahamli nawui nao chi iwui vang chigatmihaolu, sāthathaolu da hāngda maningmala? Kapai otla? Chimang maningmada, awui mirin peida yāmung yāmma sāda ringshilāk eina okthui. Chiwui vang eina ali Varivarana hokhui chi awui vang ringkaphā atam maningmana. Number one. Kakhaneli Moses. Mosesli Varivarana, arui ithumna kharā khila Genesis wui, Exodus wui chapter 3, kapi kasang akhali ithumna pākha samphangra. Arui Varivarana Mosesli rākaho chi, na Israelnaobingli thanshoklu da rākaho chi. Awui vang arui Varivarana, nana Israelnaobingli Egypt wui eina, raopamwui eina thanshokra da rākahāng chi ringkaphā tui maningmada. Sakmeikap kaja tui akhana da. Kapai kachot maninglaga. Chieina Moses mamayāmada, haokaphokliva. Rāhāng khaleoda mamayāmana. Naolāk eina Varivarana hānglui, hānglui kaja vang khamayānda. Kha mayāhaokida a ringphālāk eina Egypt li mapamda. La thanshok hailaga, o ringkaphā da arui lamhāngli mazatmada. Awui kachot chi ithumna Bible pākha samphanga. La kachot mang maningla Varivarana ngashit kahai apam chili a vākazangla masamphangmana. No. Ringkaphā mirinla maninglākmana. Kakathumali Jeremiah. Jeremiah arui nathumna Jeremiah wui chapter 1 verse 4 chili pākha samphangra. Jeremiah li Varivarana, nali ina naopamli mapharārang, masemranglakha ina nali theiping hairasai da rāhāngda, mamathānamla? La kala na mapharāranglakha ina nali tharchigat hairasai da hāngda. Yurbingwui marān akha sākhavai ina nali chisin kahaina. Mamathānamla tui pāva? Jeremiah haophokli mamayāmada. Maramva hiva hi sakmeikap kaja ot akhana da. Naolāk eina Varivarana hānglui, hānglui kaji vang ana mayāi. Jeremiah Varivarana kaho chi mayāhaokida awui mirinli ringphāla? Maringphā. Ringphāi kajibing chi Bible ara malokhuilaga ungpālu. Lokhuilaga ungpālu. Jeremiah ringkaphā akshila masamphangmada. Awui ngasotnao marān katongkhana ali mamayā. Awui mibingna ali mamayā. Ana kahāng tui chi khipākhana manganāngai. Awunganla ali mamayā. Phātoklila leisang. Ha? Kapai mirin maningmada. Chotmeikap kaja mirin chi a okthui. Ha? Ava Mary, ara New Testament li example kachungkha lei ko. Ha? Kha katongkha chi mahānglala, hi example akha khanina saplap maningmala? Ava Mary, Ava Maryli kaho tharan ana, nawui tuiya athishurda ili shokranu da ana mayāthang eina, a ringkaphāna pemhaowa da Bible li makapihaimana ko. Luke chi pāvā pāvā jiakhava, kachot kachāng katongkha, ringkashi, ringkaphā katongkha, ana awui wuklungli thumhaiya da Bible li kapihai ko. Sāda Bible li kapihai. Chieina Varivarana ali hokhuihaokida, Varivarawui ot sāhaokida, ringkaphā hina pemhaowa kaji maleimana ko. Theme chiwui kasak chi china. Ara chiwui thili Jesu Khristana, arui ithumna Philippians chapter 2, verse 6 wui eina pākhava. Philippians chapter 2, verse 6 wui eina pākhava, ithumna samphangra. Varivarana, Jesu Khristana, hili kāngayuda khalei Jesu Khrista hina Ashāvāwui kahāng nganāda, ali kahāng khanganāwui vang eina, a okathuili mikumo akha sāda rāpharai kaji ithumna chili kapā samphanga. La Ashāvāwui kahāng chi ana ye da hānga. Ana Ashāvāwui kahāng nganāhaokida, a ringkaphā khui ana samphangsona kaji maleimana ko. Kachot kachāng chi ana samphanga. Chotmeithui kaji chi ana samphanga. Ithum hiwui, ithum ngachaili, hili pamda khaleiwui ngachaili, chotnāhaida, oh, iliva chotnāhaida, kala ringsināhaida, iwui sairanra ashee tai kaji khaleila? Mirinli sairanra ashee tai yangkahai malei. Ithum ngachaili maleisāmara da maningla. Kha Jesu Khristava chotnāhaida awui sairanra hi ashee tai chi. Bible li kapihai ko. La cross phungda ithumwui vang ara chili kāngayuilaga thimi. Kachot kachāng hi awui shongfana. Maramva ana Ashāvāli ye chi. Ana kachot kachāng hi masamphangngaithuda, ha, ana masamphangngaimana jiakhava, Ashāvāli request la sā ko. Arui Gethsemaneli seihā sāda leilakha. Sāphaiakhava, kachot kachāngwui hi iwui eina khuithuimihaolu da hāng ko. Kha iwui kaphaning maningla, nawui kaphaning china vairanu ji ko. Arui theme chi chila, "Let it be done to me according to your will," ji ko. Sākhangathabing, sākhangathabing, Varivarana, Jesu Khristana hokhuikahai sākhangathabing, Khristana hokhuihaokida, athumwuili pangshap leihaokida, ringkaphā kaho hi athumwuili leichinga kaji maleimana ko. Sākhangathabing 12wui ngachaili, akhava Jesu Khristali arui yorzālaga avang khak thihaola maningla, khangatei akha kapangsanglui. Kapangsang kahai pa chila, khangatei 12 chi, arui Saint John maningla, kateiva, ha? Kateiva, khipākha ringphālāk eina mathimana. Mina sāthat, cross li kāngyui, ha? Shaothat, kaji mangai. Ara Saint Paul, Saint Paul hi arui ina nathumli seingai. Saint Paul wui hi, Saint Paul li Varivarana kapangkhui. Kala Saint Paul hila Varivarawui kapangkhui chili ye kaji vang eina, ana kayākha ringshikhala kaji pa hi, arui 2 Corinthians chapter 11, verse 23 to 29 chi nathumna pākha samphangra. Ana hithāda hānga. Athum Khristawui otram khangathabingla, ina kapānao akha thāda khamatuina. Athumli ina chongmeiya da ana hānglaga blah, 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 blah. Awui kachot chi ithumli arui chili hāngmihailei. Ina nathumli hāngngaiva, Varivarana kapangkhui kahaiya, kala awui kapangkakhuili ye jikahaiyabing chi, Varivarana, nava ye jihaokida ringkaphā hi nawuili ara leihaira majimana. Chieina theme hi kasakna. Kha ithumva mikumo akha sāhaokida nala ila ringkaphā hiva ningchānghao maningmala. Chiwui contrast khalei vang eina theme hi ithumwui vang sakmeikap kaja theme akhana. Ara ina nathum saikorali hāngngai. Nali ili Varivarana na rakahik manga eina, i rakahik manga eina, ili Ava Maryli hokhui kahai, kala awui sākhangathabingli hokhui kahai, Abrahamli hokhui kahai, Jeremiahli hokhui kahai, Mosesli hokhui kahai, Saint Paulli hokhui kahai, thākhameina nalila, ilila Varivarana hokhui kahaina. Nalila ilila Varivarana hokhui kahaina. La nana rākahik samkaphang atamli, Varivarali, okay, nana ili hokhuida, i nawui thishurra, kala nawui mipha akha ngasāra, ye, jikahaina. Chieina ara Varivarawui mangāli na ye jihaokida, arui nali Saint Paulna kahāngna. Ara nashiva Bible la masingthu, khi upai lei. Bible wui eina pālu jilala khipāli hāngra. Bible masingthula maningla. Ina pāura ma. Achāva iva nashili pāngsangngaidala. Maningakha Father hiva hiva kapikda leimara dala hāngpaidala. Ojā Paula niva sakchangda khanao eina tangda Bible kakhalili zanghaoda kapik theida leimara dala phaningpaidala maningla. Chieina nashili pāngsangngaina zanghaoda. Kha nashiva Bible la maleithukida ina pāuyo, khi upai lei, maningla. Arui Ephesians chapter 4, verse 1. Chiwui vang eina Prohowui lungli, phatopli narkahai ina nathumli saklāk eina kapona. Kaja, nathumli hokhui kahai mirin chiwui athishurda kakashung mirin okthui khavai sālu. Chili paimeida khi lei. Nali hokhui kahaina. Ava Maryli hokhui thāda, arui ina Saint Paulli hokhui thāda, sākhangathabingli hokhui thāda, arui Mosesli hokhui thāda, Jeremiahli hokhui thāda, marān kateibingli hokhui thāda, Abrahamli hokhui thāda, nalila ilila hokhui kahaina. La nali hokhui kahai chiwui ningrin athishurda kakashunga Vareshinao akha sāda okthuilu kaji hi Saint Paulna ithumli kahāngna. Ara, nathumli, nali ili hokhuihaokida, Abrahamli hokhuida Abrahamna kachot samphang sālala, ana khāngda Varivarawui hokakhui shongfa chili kazat thāda, kala Mosesna ali hokhui kahai, kala ana ye kajiwui vang eina chot sālala khāngda awui shongfa chili, khamashung shongfa chili kazat thāda, Jeremiahna ali hokhuihaokida, ali mi kapākhana manganāngai sālala, ana Varivarali ye jihaokida, khāngda Varivarawui ot kasā thāda, Ava Maryna chithākhameina kasā thāda, sākhangathabingna chithākhameina kasā thāda, kala Saint Paulna chithākhameina kasā thāda, ithum saikora sārana. Sārana. Chiwui vang eina theme hi ithumwui vang sakmeikap kaji theme akhana. Sakmeikap kaji theme akhana. Varivarawui tui athishurda ili shokranu kaji hi kapai theme maningmana. Ara, ina nathumli example avava eina miga. Seihā kasāli. Ara, nawui seihā kasā tharan, nana Varivarali seihā kasā tharan, chānjam sāda, Varivara, iwui naomayara, iwui naongalāva hi saklāk eina kazat lei. Thiki jira. Ali raimi phalunglu. Maraimiakhava, iva Catholic masāluimara. Iva Catholic masāluimara. Maramva kazāt hi maraimiakhava Catholic sāwui darkar maleimana. Varivarana nawui seihā chi makhuisangmimara, makhuisangmira? Ara question chi chila. Masakmala? Masakmala? Iwui kazāt hi maraiakhava, i Catholic masāluimara, church makāluimara. Varivarali challenge kasāla. Masakmala? Khipākha mangakhuikāmara, sākaola. Maramva ithumwui mirinli chikathā rāshokda maningmala? Rāshoka. Nana kapo chi Varivarana makhami tharan, na malung vāda, i malung vāda. Varivarali shi. Chiwui vang eina sāka jila. Kha Abraham chithāla, Moses chithāla, Jeremiah sāla, Varivarana hokhui, kaho vang eina ye jikahai mibing chi sāla, khipākha masāmana. No. Example number one. Arui leisai ha. Varivara, iva nali leishinai. Ha? La iya thamarin, Vareshi rinwui pongli ningkachāng thukkhangai, kala nali nganaikhangai. Aya, nana ili, igahara inili leishida. Ajiva women wui jubilee na hānghaokayo. Igahara inili leishida, mayarnao khani mi. Ara ngalānaola, shanaola khani mihaira. Ara, ameipa chi chiyākha lairik mathemna jila. Ameipa hi lairikva chiyākha mathemna, ha? Doctor sāra jila maphā, ha? Chieina ameipa hiva father sāhaoranu. Maramva lairik chiyākha mathemna thula, maningla. Akhadopa hi doctor sāngasakngai, maningakha engineer akha sāhaoranu. Sister bing chili, shanao ishi kakhane, paisopa chiva, ngalāla mamathā, sister sākahai phāmei. Ara thinai siak sātla. Nawui wuklungli. Makaphāpa chi father sāngasakhaora jila. Phākhameipa chiva doctor engineer sāngasakra jila. Akhamava father wuiliva. Aya, father, seminary li chihaosa. Ha? Fasting sālaga seihā sāmihaosa. Ha? Laga father va ringphāna haida, okay, okay. Father la fasting sāhao. Ara father na thinanai kathum thang fasting sāda seihā sālala, Varivara, nawui seihā chi khuisangmila. Nana poda khalei chi ringphāla. Sāde. Sāde. Ha? Ina rā singkhanli pamleilakha, ava akhana sāda hāngde. Ishi khararpa chiva, asamla mamathā, lairikla mathem, ha? Seminary li zangakha phāmihaoki jihaide, father sāngasakhaosa. Nawui seihā chi makhuisangmira, ara jila kazakpa chi. Kaphāpa chi nawuila haira, jila. Bible li Cain eina Abel wui khararchan chi sātla maningla. Akhapa chi farmer, lui khavānaobing. Akhapa chi arui sikai, arui, me yao kaila maningla. Abel na khamathāpa chi Varivarali chikat. Cain na makaphāpa chi chikat. Khipāwui arui kachikat chi Varivarana khuisangmi. Akhadopawui de maningla. Kha ithumna, chiva maphāmana, chi sālala, wuklungliva chi sāde. Mi kachungkha sāda phaningde. Nawui naongarāpa chi, mayarpa chi, kazāt leihaiakhava, chiyākha lairik mathemthuakhava, father sākahai phāmira, jihaode. Varivarana nawui seihā chi khuisangmila. Thinanai nana khum sālala, kakhum hi darkar chi maleimana. No. Chili kahāngla. Let it be done to me. Chi chili kahāngla. Chiwui vang eina ithum mi sāki jila. Aruila example khangatei akha. Arui kala pheisā kachungkha leihaokida, da, ganja, poppy kathā hi yang. Aruihon phaolākla maningla. Maramva Birenna mamayāthula. Chieina poppy kathā hi phaolākla, ganja kathā hi phaolākla. Arui poppy kathā, ganja kathā yorkhuilaga church li lakh akha rāchikathao. Maningla. Chipa chiva lakh akha chikathao, jihaokida. Catechist la ringphāhaokida maningla. Pheisā kachungkha rāchikathaola. Arui naolāk eina awui vang seihā sākhamipa chiva sangmeikhada sāmi. Maramva pheisā chunghaola. Ha? Seihā chi teokha masangmeikhala maringphāthula maningla miwui mangāli. Chieina teomeikha tui ngarumsang, ngarumsanglaga kasangmeida sāmihao. La ara rākachikatpa chila ringphāhao. Maningla, maramva seihā chi kateo kathukmihaola. Laga yaruila pāng teokha kaphemihao. Chiva ringkaphā. Ha? Kha Varivarana awui seihā chi khuisangmila. Question la. Sakmeikap kaja question la. Arui election atamli catechist maningko, ojā akha, hivak maningko, rāchivak. Ha? Hivak maningmana. Arui MLA election atamli seihā sākhamidala. Ara MLA election atamliva, arui candidate pa chi pheisā leihaokida mo, arui kala pheisā chila teomeikha khamihaola, seihā kasāna jihaokida, seihā sākhamipala kachungmeida mihao maningla. Ara, seihā sāmi, sāmilaga ila pamsāko. Pāng khangkāda sāmi, sāmi. Pheisā khamihaokida, Ojā, na kaphalunghaira. Ojāna kahāng ko, seihā sākhamipa china kahāng ko, kaphalunghaira. Maram ina seihā sāleilaga kahor chi hipak eina kaprā kahaina. Maram pheisā chi chunghaola. Pheisā mihaiakhava kahorla hormeiphalunghaola maningla. Kahor chi hipak eina kaprā chi. Ach, ina va ya, hiva marān kathān yo. Da iva iwui wuklungli kaphaningna. Kha makathu, khipa lei. Ali vāngahān chi khi hāngmarao, khangatei tui akha hāngmaraolo, hānglo thei kapan theiram maningla. Kapai maningda. Mikumo mirin hi, Vareshi sāi kaji manda. Chi Vareshila, chiwui vang eina hipa i kasakla. Ha? Ina athang sāki, sāki kajipa chi, chili kahānglina. Ara kakhanepali, khareli Orissali, arui Vareshinaobingli saklāk eina rekkakharek atamli, Dimapurli fasting prayer khuikā atamli, arui seihā sākhamipa khanaowa benediction khamipa china pāng khangkāda, Varivara! Nawui mibingli rekkakharekabing chili, Tangkhul tuina maning ko, English eina ko. Ha? Zingrotra, meiwui zingrotra chihotālu jitla. Ha? Meiwui zingrotra, Orissali chihotālaga katonga sāsipit mihaolu, da seihā sāla. Maringphānamla. Khanganāva leishinā di maningla. Laga ningyāng khaung leidala. Maram ithum yangshinābing da. Laga yangshinābingli kazingram eina mei zingrotra chihotālaga katongali sāthathaoni ja. Maringphānamla. Maram ithum Vareshinaobingli athum hi saklāk eina rekkharekda leihaola. Ringkaphā chi kapai maning ko. Kha chikathā seihā chi Varivarana ningchāngla? No. Maram ali hokhuilaga, ye jikahaibing chi, khipākhanala chikathā seihā chi masāmana, no. Masālāmana. Ai, Varivarana ali hokhuilaga ava chithāda seihā sāi kajibing china hili phākhuilaga zangsākhava, oh, Father hipa ya kakapik da hāngpaila. Kha chikathā seihā akhala mazangmana. Akhala mazangmana. Kha ithumwui vangva ningyāng khaungpa chi. Chiwui ringkaphā leidala. Maningla. Nathum machuklu. Na machuklu. Ha? Ina kahāng chi ning eina, oh, oh, majiphālu. Machuklu. Mashungkha mamashungla chi. La mirinli na i sālikha masālikhala. Mi khangateili kala example makhuinu. Oh, ishiwui ojāpa chi chithāi. Oh, ava chithāi da mahānglu. Na khalattawui machuklu. Mili bichar sākhava Pharisee wonlaona maningla. Ha? Chi akha. Ara kakhane aruila example makuprang ko. Arui fasting, Tangkhul ithumwui, Tangkhul ramliva, Tangkhul apam hiliva, fasting hi phaolākda maningla. Fasting. Kapai maningla. Fasting. Laga Women Society hina fasting hi khamar khamar da maningla. Fasting. Chieina ngathorna eina haophoklaga fasting sālaga. Ara mangachin kathāna o gur, gur da khongphok kahaina. Shim ungshungliva fasting sālaga seihā sālaga ara mashim ungshungli. Agaharali tāthaida yo. Laga chātham chi mangaithuda. Agaharali phuna kakhong thāda ungkhong. Ha! Naongarābingli thingrena ungsao. Fasting wui kankhana leila? Leila? I fasting sāi kaji matheimala? Nava i chāthaira kaji matheimala? Agaharava nali khangachina. Kapai maningla, na fasting sāthangva, ava ringkaphā maningla. Shimli pamsi kha mapamsila, hinda. Maramva ungkhonghaora kaji theila. Chieina Sirakna kahāngla, ojāli ngahāningla, ithumna khalatta leilaga chi saklāk eina khalatta. Makaphā sākashi preivawui agaharawui wukkhanang. Ha, wukkhanang. Khongnainaowui shimli pamlaga, oh, kathāda iwui shimli ungsikhala da kaphaningna ningkharak. Mungpaila, maramva shim ungshung leoda ili khonghaora. Kaja phaptāhaola. Maningmala, kapai maningmana. Kapai maningmana. Chieina church li kālaga, ithumwui theme hiva, "Let it be done to me according to your will." Nawui tui athishurda ili shokranu. Kaji manda, hili ringphāthukthupaina. Ara mashimliva chi maningla. Chiwui vang eina theme hi pai kasakla. Kha, ithumli Varivarana tammikahai, seihā khamangda. Arui Matthew chapter 6, nathumli pāngasaksi jiakha upai malei. Matthew chapter 6, verse arui 9 to following li. Arui ithumna pā seihā chi sāchinglap la Catholic naobing hi phungshar dem ningla. Chieina hithāda seihā sālu. Kazingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui ming tharmiranu. Nawui wungram rāshungmilu. Kazingramli nawui kaphaning eina khavai thāda, okathuilila nawui ning eina vairanu. O ithumli thangthangwui kashak kazā aja khamilu. Kala mina ithumli khion khamāng sālala, ithumna pheokhami sāda, ithumwui khion khamāng chilaga pheomilu. Kala ithumli makaphā shilala, paihā sāda maningla. Chi kachangkhatva, Vareshinao akha. Kaksunga Vareshinao akhawui. Kala Varivarana hokhuida, jikahaibingwui seihāna. Seihāva mang, seihā kasā mang maningla. Kha, nawui otsak eina, iwui otsak eina, chitheikhavai Jesu Khrista a khalattana ithumli tammikahai seihā chi china. Ara, kakhaneli, seihā kasā mang maningla, khangateilila teokha yangsiyo, maningla. Arui ithumwui ngachaili, office li, kala government wui ot kasā kachungkha leidalei, changdalei, maratla maningla, mayangke, yangkhava rama, ili kahāngla mo jipai sini maningla. Arui politicians naobing, government li ot, white collar job kasānaobing. Kala contractors naobing, contractor mazangkhala i mathei ko, ning eina thā kahāng ko, ina kahāngpava, any in charge. Aruihon ithumwui thot hili corruption, katei kachā, hiva hiva khangachāna jihaokida. Makatei chākhala ngasotnao maleimana, chida maningla. Office li mali chākhala ngasotnao maleimana. Maramva nashi mi kathum office li ot sālaga, namangna mali chākhava, khangatei khani chili chākhava, nali kasāmao kila. Chieina sārakhala. Confession vāhainaomasi. Li chālala sāra li yaosi. Kaji kachungkha leida maningla. Ha? Ara, let it be done to me according to your will. Eina nawui otsak chi phaningla. Chiwui eina kasakla. Shongfa kasemda, semmiya contractor naobing. Arui ithumwui hospital semmiyabing. Kala electric, water supply li changda khalei katonga chi phaningyanglu. Ithumwui shongfa hi phaningyanglu. Khipāli phenra. Akhali hāngakha akhali phenra, akhali hāngakha akhali phenra maningla. Hi panglāk eina hāngkhava arui akha khaniva sipaidala maningla. Kha sila kathāra. Mirin chi chilakha. Ina hāngkhangaipava, arui nawui ot chieina, nawui wuklung chieina, la nana sāda khalei chieina, nawui responsibility chieina, arui theme hi ungda leila. Kachāna phaningki jila. I khalattana phaningki jila. Father na hāngpapalaga chipaidala. Ha? Iliva sipailak sāra chi, singai siranu. Kha thālala, Varivarawui tuiva chila. Compromise masāpaila. Kha ithumva compromise sāhaoda. Kasāra khala, jihaodala. Chila ra. Chiwui eina kasakla. Khipākhali bichar masālu. Na khalatta bichar sālu. Ha? Chieina theme hi kayākha sakla kaji na bichar sā tharan ithum phap katā samphangra. Ithumwui mirin kathāda okthuilei. Kathāda kharing kharak samphanglei. Pailāk eina ringkhavai. Da arui nisa yorkhuilaga, number 4 thā, nisa makaphā yorkhuilaga, ganja yorkhuilaga, poppy yorkhuilaga, jam yorkhuilaga, ringphālāk eina okthuida khaleibing chi. Nathumna arui Varivarali pheisā kachungkha chikatda seihā thirānai sālala, Varivara nawui otsak chi Varivara ringphāra da phaningla. Kapai maningda. Chieina hikathā hi kahāngla saklākla. Maramva siki jihao. Hāngkha. Father la khi rāhāngpapakhala jihaoki ji maningla. Kha nashina theme hi khokida ina hi kahāngla kapai maningakha, hi ichichā khalattana machukki jila. Mili bichar kasā pailākla. La nali sāchaiakhava, ili sāchaiakhava, kashiva pailākla. Very easy. Kha awui tui athishurda matuiki kaji, kala ringki kajipa hi saklākla. Saklāka. Ithumwui mirinli, kala Varivarana hokhuikahai ithumli. Ha? Varivarana ringkaphā, lumkhalao, mangshit hailākmana. Ana kathiwui eina ringshok atamli, first samkaphangli, khing ngashitmihai, chingri kahai mang. Chingri kahai maningla khangatei akhala mangashitmihailākmana. A kazingram Canaanli makāranglaga chingri kahai ngashitmihai. Nathumli chingri hairanu. Iwui chingri kahai chi nathumwuili leiranu. Chimang. Ringkaphā lumkhalao samphangra. Ara han saikaphā mang saira, majilākmana. Shim khamathāli pamra, kaji mangashitmihailākmana. Kha chingri kahai hi ngashitmihai. Nana katei zāda, ina katei zāda, ha? Miwui eina likhuida, ina pheisā kachungkha singsālala china ringkaphā leida phaningla? No, never. Maramva ringkaphā, phasāwui ringkaphā lumkhalao eina awui ningrinva ngatei hāng. Ngatei hāng. Ha? Ngatei hāng. Chieina awui tui athishurda ot kasābing china chingri kahai kala lumkhalao chi samphanga. Lumkhalao chida chingri kahai kala ringkaphā, awuili ringkaphā chi samphanga. Ara kathānabing, arui women chairperson kachungkha rāzanglei. La ithumwui convener la pahili pamlei. Laga women tongkha akhama khanaothang hibing hila kathāna sāsera la church wui kathāna maningla. Church wui kathāna kasā tharan, na, au, iva church wui kathāna sāhaokida, ara ringkaphā samphanghaora da phaningla? No. Chi kaphaningbing chi always wrong. La na ara church wui women chairperson sāhaokida, convener sāhaokida, arui treasurer sāhaokida, khangatei atu ata portfolio khi mekhala kachungkha sāhaokida, na ringkaphā samphangra da phaningla? No, don't expect. Don't expect. Ha? Ithum chi expect masāpaimana. Kha nana ringkashi teomeikha samphangsālala, arui Varivarana hokhuikahai mibing china kathāda ringkhala kaji phaningkhuida, nala khāngda kaphā ot kasā tharan chingri kahai chi samphanga. Nawui wuklungli, iwui wuklungli chingri kahai chi samphanga. Ha? Chi samphang. Chivang ithum saikora, ithum chi hotnaki kajina. Chi samphangpai hotnaki kajina. Chieina ara Matthew chapter 7 verse 21 li arui hāngkahai chi chila. Ha? Tuimangli paisunla, hili rākhamatuiva paisun kha mirinliva, otsakliva saklākla. Chieina arui Jesu Khrista akhalattana kahāng ko, hipa hi, Matthew chapter 7 verse 21. Ili Proho, Proho da khangakaomi kachivana kazing wungramli zangki kaji maningmana. Pailākla maningla? Ili Proho, Proho da khangakaomi kachivana kazing wungramli zangki kaji maningmana. Kha kazingramli khaleiya Ishāvāwui ningkachāng kasāmangna zangra. Pai maningla? Ishāvāwui ningkachāng kasā mi chimangna kazingramli zangra, kajina. Hili rākhong tarailaga seihā thuklāk eina kasāpa china zangra kaji maning ko. Kha hiwui eina shokhailaga Varivarā Avāvawui ningkachāng kasā china zangra kajila, la theme chi chila. Nana seihā sāranu, ot sāranu, shimli ranu, na gaharali ranu, nawui mirinli gahara ranu, naongarā ranu. Nana seihā kasā tharan, Varivarā, nawui ningrin athishurda, nawui kaphaning athishurda, nawui tui athishurda iwui mirinli shokranu da seihā sāda, chiwui athishurda kharinga mi china kazingram wungram, kazing wungram zangra kajila. Ha? Hi ringkaphā pao maninglaga, laga nganākhangai paola maningthu. Ha? Khiwuivang eina hi hāngkhala yang phatla, kajila zangsārala maningla? Kha Varivarāwui tui chili ina khala ngateida mahāngpaila. Chivang eina ina theme hi sāki kajila. Chieina se arui Saint Paul na chi kahāngla, Saint Paulna chi kahāngda, latluida, Ephesians chapter 4, verse athang 1 pairala maningmala, ara 2. Chiwui vang eina nathum saikora, ngahuiri kala nimsor eina khangmi ngarokda leikashiwui lungli akha eina akha chumi ngaroklu. Chumi ngarokda okthuilu. Ha? Pai maningla. Chieina ina nathum saikorali Jubilee mayonda khaleiya Saint Andrew Women Society, kala arui, ram parish khangateiwui eina rāzangda khalei, kala Jubilee vangda rāngarummi kahai nathum saikorali hāngkhangai. Theme hipa hi tuiliva, khamatuiliva paishun, phap katāpalila paishun, kha theme hiwui athishurda okthuira jiakhava kachot kapai maning. Chieina hi sakmeikap kaja, khipākhana maningchāng, maningkachānga theme akhana. Theme hiwui athishurda nawui mirin machukyanglu, kala nawui otsak machukyanglu. Varivarāwui ningchāng chi, kala nawui mirinli theme hiwui athishurda i okthuida leikha, maokthuida leikhala kaji machukyanglu. Maokthuimakhava, arui Jubilee li nathumna theme khuikahai, ithum saikorali phaningkhui khavai atamna da iva khuira. Ithum saikora, arui Saint Andrew Women Society malingmiranu, kala arui ithumwui Jubilee hi ringkaphā Jubilee ngasāranu kaji hi iwui khanaowa salam sāda hina ngachang. Thank you. Father li ningshilāk haira. Ajawui theme hi Bible wui eina mang maningla kashokda khalei katongali ngahiaolaga apong tarākha eina meikhai mikahai vang ningshilāk haira Father. Varena somiranu. Arui ithumna next program hi Sipu Kakhong hi Zanmei Sāreowui eina nganāngarumsa. Saikorali hi rāzangkahai saikorali ringkaphā salam sāli. Ina arui khong kaji hi Khokharum laawui eina kakhuina, yarui saikorana nganāngarumsa. Zanvei Sareoli ningshina haira, nawui talent hili Varewui sokhami tāshungmida Varewui ming mingmayāngairanu, ningshina haira. Ara announcement wui atam mida lei, announcement leiakha matang matang eina khuimiranu. Announcement wui atam makhuiranglaga, aja ishi Women Silver Jubilee wui shong eina leikashi pāngran mi kathumli mingaida leiya, rimeikapta. Ajawui theme meikhai khamiya Reverend Father Nganingmi, Parish Priest, Holy Cross Parish, Phaibung Khullen na ari miki kaji gift nao chi teorala ringphālāk eina kakhuimiranu. Paknaira, paknaira. Kakhane sāda, MHCC, Mary Help of Christian Parish Ukhrul wui chairperson, athang opening prayer sākhami, seihā sākhami pa china kashok khuimira. Kakathuma sāda arama closing prayer sāmiki kaji Sacred Heart Women chairperson nala kashok khuimira. Ningshilāk haira, nathumna ringphālāk eina teorala khuikhamiwui vang. Ara program hi, akhamawui program hi kashena chitheimika. Day 2, second day, 3rd February, 10 a.m. Holy Eucharist celebration and felicitation program. Moderator S.Z. Songamphi and K.S. Pamela, entrance hymn, theme song, opening prayer, P.S. David, during catechist, Sacred Heart Parish, Hunbung. Talu Kakhong, A.S. Rung. Jubilee flag hoisting, Mrs. Anaura Shimrah, first chairperson, Saint Andrew Catholic Women Society. Unveiling of the monolith, Mrs. Grace Ngasainao, second chairperson, Saint Andrew Women Society. Welcome address and introduction, Reverend Father John Bessie, Parish Priest, Mary Help of Christian Church, Ukhrul. First reading, Rayawon Zimik. Responsorial hymn leira, chiwui thili second reading hi Sonia Kachuiwo na pāmira. Gospel reading hi Paul Kashung, local catechist na sāmira, pāmira. Homily hi Most Reverend Dominic Ramon TT, Archbishop of Imphal na khuimira. Prayer of the Faithful kaji hi Sarah Kapai, Women Chairperson, Saint Andrew Catholic Church Women Society. Offertory hymn leira, communion hymn leira, kala chiwui thili felicitation. Felicitation wui moderator hi Doctor Grace Hungron na sāmira. Special appearance hi CYO Andrews wui eina leira. Releasing of the souvenir hi akhamawui guest of honour sāmiki kaji Mrs. K.S. Teresa, first treasurer, Saint Andrew Catholic Women Society ana release sāmira. Presentation wui atam leira. Chiwui thili exaltation hi President Tangkhul Catholic Shanao Longwui eina khanganā samphangra. Chiwui thili choreography hi Saint Mary's student Ringwuiwui eina samphangra, kala naomeikapta vote of thanks hi Mrs. K.S. Sharon, Silver Jubilee wui secretary, kala Jubilee, ringkaphā Jubilee khamayon kupkasangwui flag khuida khami flag dehoist hi Sheila Konghei, first general secretary, Saint Andrew Catholic Women na sāmira. Athang ina introduction li chotmeithui kaji, mataimeithui kaji group khanili miss sāhaowa, chiwui vang yaruina ili kapheomiro. Ishi atam kachida mass hāngrara, kala any function sārara, shim horkhangasak, decoration mathākhangasak, sister Ringwuilu, sister bingna akshida khanganingkāmida yaruili kachitheimiro. I'm so sorry, sister, for missing out in my introduction in the beginning. Athumwui eina ithum atam kachida church kārara mass kahāng horchāmni eina. Chieina ishi church building hi nathumna theileiya, decoration ya phangkhanang kasāsangrara. Building mamathāmada, building sākhavai shakchangda hotnadalei, arui building wui chairman, Ojā R.S. Lucas na khanganingkāmiro, otla ana chotmeithuidalei, ning otla sāmeithuidalei. Athang ina miss out sākahai vang ili kapheomihaoro, Mai Lucas. Ara akhamawui, akhama hi ishi program hi pung 10li haophokki jida. Delegates ayarwui eina kharābing hili 8:30 li aja catechist quarter chili phāzatmiluira. Maningakha nathum katheina program makupra ungngai, yāmungngapaishina. Chieina akhama ngathor pung 8:30li catechist order li delegates ayar eina kharābinga. Kala ishi yarui local wui mibingva phāzailaga ishi Jubilee chi pung 10, exact pung 10li kharā zangmisālu laga Jubilee felicitation katonga kupkahaiwui thili yarui saikora ringkaphā eina Jubilee wui phāzat khuirumra, nathum saikora ningshilāk haira. Kachishat atam hi ina lakshik khuihaowa. Akhama ngathorwui program hi pung 10 AM kajina. Kha yaruina pung 9:30li rāzanghaosa. Atam horzakta haophok sāsa. Maningakha arui Father bingla rākazang kachung chaiva, zat mazatla program singkaki jihaoda, zatla atam chālāk eina zākhavai sāsa. Chieina pung 9:30li sharp rāzangmihaolu, 10 sharp chili mahenla program haophok sāsa. Chieina Jubilee convener na mahāngsang tuiakha, akhama hi Jubilee feast hi mi 800wui ngarānhaida khalei ko. Chieina kashap eina shimli khalei naoshinao sānlaga katonga pung rāsālu akhamava chang. Kalikha 800 laga apā akha henhaola i khumla khumra. Chieina kashap eina ithum athumna saklāk ngarānmi kahai chi, tharan sākhuisa mangkhuisa, kha sākhavai mangkhavai pa rālu kaji maningla, Jubilee program katonga chi ithum pung phālāk eina participate sāsa kaji ina nathumli women bing on behalf eina hāngngaina, saikorali ringkaphā Jubilee sāranu. Announcement katei maleiluiakha ngachang sangkhavai sāhaosa. Mangachang chaoranglaga aja program li zangmi kahai, sharuk khuimi kahai nathum saikorali ningshilāk haira, mapung phāngasak kahai vang, Varena sokhami sāranu. Kala pikhavai makhaleibing church quarter li ngarānmilei nathumna catechist li maningakha ishiwui chairperson, women chairperson li kha nganākhuimilu. Ara ngachang sangkhavai closing hymn hi theme song sāluisa. Kala closing prayer hi laa kakup ngashida chairperson Sacred Heart Church Hungpungna sāmiranu. Katongkhana laa hi sākhavai khanganingkāmi serlu. Kashima. Seihā sāsa, saikorana cross chi kudam, Avāna, Mayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Tharkhamatheng reikhamataiya O Kasā Akhava Varivara, nali ningshili, nali masotmili. Mikumo ithumwui mirinli nawui kharinga khaksui manglā sangmida, ithumli nawui leikashi lukhamashanwui alungli chipam khamiwui vang Varivara nali ningshiya. Aja zimiksho, Proho Varivara, Saint Andrew Catholic Church Women Society semkāmida, nana hikathā nitrei ngaphang khangasakwui vang Varivara nali ningshiya. Kala longnao haophokmi kahaiyabing, thanrāmi kahaiyabing, kala arui rāshungda thanmida khaleiya saikorawui ming einala Varivara nali ningshida masotmida leiya. Varivara, hikathā phanit nitrei khamayon hiwui mangā eina, ithum saikorawui manglārin ngatarsang ngasakmilu. Khamashung kasā mataisang ngasakmilu. Kaphā kasā mataisang ngasakmilu. Kala Varivara, nawui ningkachāng chiwui alungli okthuivākhavai ithum saikorali ngachonmilu. Proho, mikumo ithumwui khangazan mavākashung nana theiya. Okathuiwui morei lung hili okthuihaokida, nawui ningkachāng masākharar atam kachida ithumna okathuiwui ot ngarut, okathuiwui kaphaningli yuisanghaida Varivara nawui khamashung ithum masārarmana. Kha chithālala nawui lumashan khami, nawui leikashi khami china atam kachida ithumli khaluimida, ithumwui mirinli ringkaphā pamli chipamma, chiwui vang nali ningshiya. Ringvāki kaji, okthuivāki kaji mirin saikoralila Varivara chithāda nawui lumashan khami leishi khami michinglu da napāngli horsang khamina. O Kasā Akhava Varivara, akhama Jubilee zimikshowui vang, arui ithumna welcome service program singkāhaira. Nana haophokmida chingri eina ngachang khamiwui vang Varivara nali ningshiya. Kala theme meikhaimi kahaiya Reverend Father wui tunglila Varivara somilu. Ana mathālāk eina ithumli tamchitheimihaira. Father li phasā kaphā ningkaphā milu. Kala awui Father wui ministry mangā vāmeikhavai ngachonmilu. Kala Varivara, nganākhui kahaiya ithum saikorawui wuklung ningla sāmathāmida, Proho, ngalei katum apamli tākazanga athā ngasāmilu. Kala Varivara, aja hithāda nitrei mayon khamayon hiwui mangā eina, Proho, ithum saikorawui manglārin thukhamei, ngatarkhamei, kala khamashung mataisangkhamei, kaphā mataisangkhamei chi sāngasakmilu da Proho nali seihā sāya. Varivara nali ningshilāk haira. Arui program li sharuk khuimi kahaiya saikorawui ming einala nali ningshida lei. Varivara, arui ithumna program hi ngachangsanguda, chichāwui shimli ungra. Shimli maungshungranglakha eina tangda nawui Manglā Kathara china zangmida, nawui kazingrao china thanmida, khipākhali hapkakhano kala kashi mashokngasakmialu. Shimli chingri eina ungshungngasakmida, phasāwui darkar kasā khangasām chi Varivara ngayā tangkhamang hitharanli kaphā eina ngasāmkhuingasakmida, akhama Jubilee zimiksho chili phasā kaphā ning khamathing eina ithum karthuida zangser khavai Varivara nali seihā sāda leiya. Kala akhama zimiksho Jubilee hili hapkakhano saikorawui eina makarmida, zingyet khamathāmida, kakashunga Jubilee khamathā Jubilee mayonsang khavai napāngli horsang khamina. Nana lumashan leishimida kha khuisangmilu, ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina. Saikorana Prohowui seihā. Zingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui ming tharmeiranu, nawui wungam shokranu. Nana kazingramli kaphaning chithāda okathuilila shokranu. Ithumli thangthangwui kashak kazā aja ithumli khamilu. Kala mina ithumli khayon mang sālala, ithumna pheokhami chithāda ithumwui khayon mang chila kapheomilu. Kala makaphā kasuili mathansangmialu, kha makaphāwui eina ngākmilu. Amen. O iwui kaphā kazingrao, O iwui kaphā kazingrao, ili khamayona, Varivara lumashan atheiyana, ili mayonkhavai nawui pāngli sangmihaira, ili hormilu, ngākmilu, kala thanmilu. Amen. Christian bingli ngachonmi Avā Mariam, iwui vang seihā sāmilu, Avā, Naomayara kala Manglā Kathara mingli. Amen.